Debate ne'e nu'udar dalan ida atu ita bele haree ho kle'an no totál ba saida maka ohin loron, Estadu ida ohin loron halo, liu liga ho desizaun ba dezenvolvimentu nasionál ne'ebé la'o hela iha ita-nia rain. Ne'e debate ne'e nu'udar substánsia ida husi demokrasia atu ema bele haree, ema bele hatene desizaun-desizaun saida maka la'o hela. Ne'ebé ha'u hanoin ne'e normál ba debate entre sosiedade sivíl ho deputadu, iha deputadu Natalino, ne'e normál. I ne'e di'ak liután atu eduka ita-nia sosiedade bele fó argumentu sientífika ba desizaun-desizaun ne'ebé ohin loron ita-nia Estadu halo. I ne'e di'ak tebetebes, i ha'u mós sadik deputadu Natalino di'ak liu halo debate. Pozisaun Estadu, pozisaun nu'udar estudante, ha'u suporta sosiedade sivíl. Tanba sosiedade sivíl reprezenta estudante, reprezenta universitáriu, reprezenta juventude, atu hato'o nia ideia ba Estadu. Liuliu liga ba asuntu ne'ebé Parlamentu Nasionál halo. Ne'ebé ha'u dala ida tan ha'u sadik deputadu Natalino, labele komentar de'it iha Parlamentu, iha plenária, maibé se bele debate ho razaun akadémika, razaun sientífika, atu ita bele haree ninia substánsia loloos ba asuntu ne'ebé deputadu ko'alia iha ka lae. Ha'u hanoin ida-ne'e maka. Di'ak, ita-nia naran kompletu, no pozisaun. Izin. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.